saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 24 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Teresia Mwende nĩwe ũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook ũtũtũmĩe woni waku nĩ Mũtongoi TV. Amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũkathĩĩa ayumbe ma Azimio kwa ũkũmbaũ woo ũneenanĩanĩ wa koti mbungenĩ nene. Silikalĩ ya Makueni kũnenga kĩw'ũ na ũĩmi mwanya wa mbee mbajetinĩ ya mwaka wa 2024, 2025. Ene nthĩ Wendano Matũngũlũ kũelesya wia woo ĩũlũ wa ũvenani wa itheka kĩsionĩ kya Kwa Ndeke. Na Minista Malonza na Simon Chelugui kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ nĩ kana ĩtetheke. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩwatũngĩa mũvea ayumbe ma Azimio One Kenya Alliance kwa kwonany'a ũkũmbaũ woo kavindanĩ kala kũendee ũneenany'a ũkonete koti mbungenĩ nene. Kalonzo nĩwasya ndongoi sya Azimio nĩsyonanisye kũeleeka kũnene kwa ũtongoi yĩla mongamie na Akenya aingĩ na ala maendee kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũĩvĩa koti. Ta Azimio, Kalonzo nĩwaisye kana meendeea kũkitĩa Akenya ala maendee kũvinyĩĩka, akyasya nĩmeũtambũka Kenya yonthe kũmanyĩthya ene nthĩ kĩĩ. Eneenea ndeto ii ũtũinĩ wa Maĩ, wodinĩ ya Nguni, kaũntĩnĩ ya Kitui. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũkathĩĩe vanene ambunge ma ngalĩko ya ũlei, Azimio One Kenya, nũndũ wa kũũngama na mwene nthĩ kavindanĩ ka ũkũni wa kula kũkonany'a na ũneenany'a wa maũndũ ma nyũmba kana housing levy, ũla ũnĩ ũnatũngwa mbungenĩ ĩsu nene kũneenanĩsw'a. Waheshimiwa wa Wiper in the National Assembly and in the Senate, nawatoleeni kofia. Mumeonyesha msimamo. Mumeonyesha msimamo, kwanza umoja wenu kama viongozi ambao mmepatiwa mamlaka na chama cha Wiper. Kalonzo ĩngĩ nũwetie kana ũũ nĩ ũndũ wa kwendeesya mo ta ngalĩko ya ũlei kwona ambunge mo mayũngama na mwene nthĩ wa kawaida ĩtina wa mwĩao ũsu wa nyũmba kwĩtha wĩ wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ, vala ambunge aa ona kwĩtha no mo anini mbungenĩ ĩsu manonekie maũkũnĩa kula ya kũleana naw'o ona kwĩtha matanasinda. Honourable members of Parliament, you make us proud. I'm your party leader. Mulionekana pale mkipigwa picha. Mumekasirika because you have been on the side of the Kenyan people over this high taxation. Round two of impossible taxes. Mzigo ambao wananchi hawatavumilia. Nyinyi mkatoka, mkijua pengine wao watapitisha tu. I think I remember seeing Irene Kasalu, Mheshimiwa Basil, Mheshimiwa Doctor Makali, CNN na sina kuoni. Kwanza CNN ya 30 ndi sine mwaka wĩva. Asya vaona vai kĩndũ kyaĩle kwĩthĩa kĩendee. We want to see similar commitment at every county. And if you are going to waste more of our time, we'll call you out. We'll call you out. Tutawaita, tutawataja. Ĩngĩ, ndongoi ĩĩ nĩyaĩkĩĩthisye Akenya kana mo ta Azimio maendee na kũũngama namo na kũleana na mũvango wa silikalĩ wa kwenda ũvinyĩĩa mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũtembea kĩla kona ya nthĩ ĩĩ ya Kenya kũsomethya ene nthĩ mũisyo wa kũvĩtũkĩthya kwa mwĩao ũsu wa maũndũ ma koti kana nyũmba ila silikalĩ ĩkũweta ta sya vei wa nthĩ. Kalonzo aneenie ndeto ii kavindanĩ kala eevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko amwe kũya wodinĩ ya Nguni ĩla yĩ Mwingi Central. Joseph Itheka, ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Songa na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩkũvikĩĩa kũnenga ĩvuso yĩ mwanya maũndũ ma kĩw'ũ na ũĩmi nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya budget ya mwaka wa ilovia wa mwaka wa 2024, 2025. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũkũweta kana silikalĩ nĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte kwa kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimwĩkũmbĩla ta maũndũ ma kĩw'ũ, lĩu na kũĩkĩĩthya kana ndawa masivitalĩnĩ nĩsyakwatĩkana. Ũu woka kavindanĩ kala wavika kaũntĩnĩ ya Mombasa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kuma ũkamba wa Makueni na ala mekalaa kaũntĩnĩ ĩsu nthĩnĩ wa public participation na ya kwĩyũmbanĩsya kũseũvw'a kwa budget ya kaũntĩ ĩsu, vala waweta kana vena vata wa kĩla mwene nthĩ kũkonw'a nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake e vala ũĩ. Angelina Musee nũtũmbanĩsye ripoti. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ meũkonĩa maũndũ ma kũseũvw'a kwa budget, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana maũndũ ma kĩw'ũ na ũĩmi nĩmakũvikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nthĩnĩ wa kũvathĩwa ilovia mwakanĩ wa ilovia wa 2024 na 2025. O ũndũ twaĩtye katika manifesto, kĩndũ kĩla kĩũthĩnĩa Mũkamba na even Makueni generally nĩ kĩw'ũ, na twĩkĩte mbee. Agriculture tũkekĩa kelĩ, tũkekĩa katatũ, ũiiti na ũima wa mwĩĩ. Tũkekĩa automation, twĩenda wĩthĩe nĩtwĩsĩ ndawa syĩtũmĩka ata on automation. Twĩenda wĩthĩe kĩw'ũ kitũ twenza silanga kana twenza borehole, kĩw'ũ nĩkĩũnyaĩĩkw'a. Na kĩnyaĩĩkw'a nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ. Tũyasya kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Twĩenda tũhakikishe kĩla mradi ve impact ya syĩndũ isu. Nũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya ũĩmi kwa kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kya kũng'ithya lĩu nĩkyakwatĩkana, nĩ kana lĩu ũvikĩe kũkwatĩkana kwĩ ene nthĩ na kũmamanthĩa ndũnyũ isionĩ kĩvathũkany'o. Na ithyĩ twĩmantha, twĩenda ũmatavya impact. Embwa nĩ irrigation, kĩw'ũ kya ũng'ithya mĩũnda, na project ila twĩka nene, twĩenda tũmatavye kana ala mekũĩma mena wendi wa kwĩka ũĩmi, twĩna projects na miradi mĩseo ũndũ tũtonya kwĩka kũng'ithya mĩũnda yitũ, na twĩmea kana ona embwa mbesa ti mbĩanu, tũendee na ũmantha na kwĩvaany'a kĩla vandũ nĩ kenda wĩthĩe afadhili maitũ nĩmatonya ũtũtetheesya projects ii, kenda mbesa syũke na tũtetheesye andũ ma Makueni na tũimamanthĩa soko. Yu ũmũnthĩ namea kana andũ ala me lĩu ũla wĩ kũu Mombasa walĩte mbau yuma Makueni. So isu no nzĩa nzeo tũmatavye matũkwate mbau nĩ kenda wĩthĩe syĩndũ ila tũkwĩka Makueni no matũtetheesye. Ĩngĩ nũkũweta kana maũndũ ma ũiiti nĩmo amwe makũvikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nĩ kana ndawa masivitalĩnĩ ivikĩĩe kũkwatĩkana. Ũu woka kavindanĩ kala ĩvikĩte ngalĩko sya Changamwe kũkwatĩanĩa na Akamba ala mekalaa vaa Mombasa kuma ũkamba wa Makueni kũmethukĩĩsya na kwosa mawoni moo ma maũndũ ala makwenda silikalĩ ĩvikĩĩe kũthĩnĩkĩa nĩ kana ilovia kuma kwĩ budget ya mwaka wa 2024 na 2025 ĩvikĩĩe kũvathwa. Twĩ ekali ma Mombasa aingĩ mũno vyũ maumĩte Makueni, na no ũseo wĩthĩe tũendete o ĩmwe nũndũ meona stake ya syĩndũ ila siendee katika ward syoo, katika maũtũi, na meona wasya, na meona mawoni moo, na nĩ kĩndũ twĩkĩte na silikalĩ tũnethĩie kĩvo. Twĩenda wĩthĩe mĩvango yitũ kuma oyu na kũthi mbee, twĩenda wĩthĩe professionals na andũ ma Makueni ala me Mombasa, o ũndũ tũnekalile na ala me Nairobi, nĩmatonya ũtũnenga mawoni moo, na tũikwata nzĩa ya ũmasũngĩa syĩndũ ila siendee Makueni. Andũ maitũ ma kaunti sya Makueni, mũno mũno ma Makueni, ĩla kweethwa kwĩ na wĩto ta ũũ wa kũka kũthiana ĩũlũ wa mĩvango ya mĩtũmĩĩle ya mbesa ila tũkwataa kuma kwa silikalĩ mũnene na ila sitũ tũmbanasya, ila yĩtawa own source revenue, wĩsa ĩthĩa tĩ o kyeninĩ, tĩkaendaa ũkũna kelele ũũ, maũndũ ala makũnaa kũũ twĩusĩasw'a kana kyaũ, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩtweethwa twĩ na kĩanda katika silikalĩ witũ, na twĩka kĩla kĩtawa kũkwata mbau silikalĩ witũ, nũndũ nthĩ ĩno yu ũndũ ĩvangĩtwe kuma tweethwa na katiba mpya, silikalĩ ĩla ĩtonya ũtethya mwene nthĩ nĩ silikalĩ ĩno ya mũtiũũko. Nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni ndĩvikĩe kũmũtia mwene nthĩ nza nthĩnĩ wa kũnengane mũũngamo wake na mawendekethyo make kũatĩanĩa na kũendeesya silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Junior, ũmũnthĩ nĩtwoka Mombasa kwosa maoni ma ekali ma Mombasa ala maumĩte Makueni, both the professions na andũ ala angĩ, ĩũlũ wa kĩndũ twĩtaa County Fiscal Strategy Paper, ũndũ mĩvango ya silikalĩ ya mbesa ĩkwĩkwa, nĩ kenda tũyĩsa kwĩkĩa mĩradi wĩthĩe andũ nĩmamanya kĩeleelo kya budget ĩsu, ĩ vision nĩ kyaũ, nĩ kenda mamanye priority ila tũseũvĩtye. Tũiseũvya priorities isu, tũisyĩkĩa mbesa, na mamanya mbesa ila syĩ katika kĩnandũ kĩla tũkwata kuma national government. Tũyĩsa thi kwosa mawoni ma ene nthĩ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwĩsĩ i priority nĩ syĩva. Twenda kũinform ene nthĩ kana twĩ na mĩtalatala ya syĩndũ ila tũkwona syaĩlĩte kwĩkwa na itanya ũmatetheesya. Na nĩkyo kĩtumi twenda tũmanenge o vision ĩsu, maiseũvya mĩvango yoo, tũyũka ũseũvya budget, wĩthĩe namo nĩmesĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ũtũinĩ wa Kwa Ndeke kũya Wendano Matũngũlũ nĩmaelesya wia woo ĩũlũ wa ũvenani wa kĩtheka ũla ũtonya ũmbũka kĩsionĩ kĩĩ. Aa nĩmaumanĩa vanene mwene nthĩ ũla matesĩ wambĩĩie matambya ma kwosa kĩtheka kya kwakwa sukulu wa sekondalĩ Wendano, vala methĩie venzĩtwe maima ma kwĩkĩa wiio kĩwanzanĩ kĩĩ. Mayenda silikalĩ kũmatetheesya kũsũvĩa kĩtheka kĩĩ, meweta kana maisyoka ĩtina kana kũtelemw'a, na nĩmeyũmbanĩtye kũsũvĩa kĩtheka kĩĩ na kĩla mekwetye kwaĩlya kwa kũvĩndũa kĩsio kĩĩ maũndũnĩ ma kĩsomo. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye livoti. Aa mayumania kĩko kya ũvenwa kĩtheka kyoo maelesya kana kĩndũ kĩĩ kyamatelemya mũno kwĩthĩwa matesĩ ũla ĩtũmĩtwe kũvanda wiio nthĩnĩ wa kĩtheka kyoo kĩla mekalĩte nakyo myaka mingĩ. Ĩndĩ no ũkũlany'a makũlyo na kũmaka ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ kwoswa na kĩvanĩwe kwakwa sukulu nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Twakwata report that ve andũ mokie menza maima, na ĩla manakũlilw'e na atũi, maasya menzie nĩ kenda mwene oke a develop. Na nũndũ ithyĩ twĩsĩ mwene nĩ ithyĩ atũi na ene nthĩ vaa, twauasya ũkeni na tweeta maovisi ala mahusika na twakũna report. Twĩ na OB tũineena yu, kuma volisi, tũripotĩie kana ve land grabber ũnũenda ũtũvena kĩtheka kya secondary, na nĩkyo kĩtumi tũmbanie na tweetana andũ aa mũkwona vaa mokie nĩ kenda matetee kĩtheka kyoo. Na nĩtũnakwatie ũvoo kana kuma atũinĩ na ala manaĩthasya vaa, moona andũ mayĩnza maima nthĩnĩ wa plot ĩno, ĩla nĩ public utility, ĩnzonĩwe kwĩthĩwa yĩ secondary school. Na kwondũ wa ũu, ĩla ndeto isu inavikie matũnĩ maitũ, ĩndĩ tweeka ata? Twa follow the right channel, twathi kwa maovisi ma local administration, twaripoti. Yu maweta kana ũvenani wa itheka ũendee na kwĩkathĩĩa isionĩ ithi, na vai vata ona ũmwe malĩ ĩla ĩkwatw'e kwaĩlya ũnĩ wa kĩsio kĩo vamwe na maũndũ ma maendeeo makaendeea na kwanangĩwa na andũ ala matesĩ, na nĩ kĩndũ kĩla matesa ĩtĩkĩlana nakyo ũtũinĩ ũyũ woo. Myaka 25 nĩkalĩte kĩsionĩ kĩĩ, na kĩwanza kĩĩ yu tũĩ tũũtetea nũndũ wa ala manookie kwĩnza maima vaa mayenda kwiĩĩa kĩwanza kĩĩ. Nĩ kĩwanza kya eka 12, na kĩtengetwe kwondũ wa sukulu, secondary school. Ithyĩ ta ekali ma kĩsio kĩĩ kya Wendano nĩtwalea ala menda kũka kũlikĩlĩĩla kĩsio kĩĩ kitũ kya sukulu. Kumĩlĩĩla ũmũnthĩ, mamanye kana twĩ vo kwondũ wa kĩsio kĩĩ kitũ. O na ethĩwa ithyĩ nĩtũkũie, nzyawa sitũ vaa nĩvo twenda syĩtha iisomea, na esũkũũe maitũ onthe makasomea vandũnĩ vaa. Na ethĩwa ala meũgrab itheka nĩmangrabĩte kũũ kũngĩ kw'onthe kũkathela, nĩmonie malikĩle kĩsio kĩĩ kitũ kya sukulu. Nĩtwalea na twenda yu kumĩlĩĩla ũmũnthĩ kũkwatana kĩsio kĩĩ kitũ kya Wendano, twake sukulu. Ithyĩ community ya Wendano twĩ tayari kwaka sukulu vaa kĩsionĩ kĩĩ kana kĩthekanĩ kĩĩ kitũ. Maikũlya atongoi vamwe na silikalĩ kũlikĩla kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũsũvĩa kĩtheka kĩĩ kya kwaka sukulu, aa maweta kana maisyoka na ĩtina na maendeesĩla nzĩa syonthe ila itonya ũtuma kĩtheka kyoo kĩtoswa na kũveta andũ athũku ala matonya kwĩthĩwa na mũvango ũmavena kĩtheka kĩĩ. Kwoou twendaa kwĩta silikalĩ ĩtũkwate kw'oko, ĩtũtetheesye kĩtheka kĩkale mokonĩ ma atũi, nĩ kenda tũikasye nũndũ wa nzyawa sya ũnĩ ila tũũtetea ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ. Nĩ mũvea. Kwoou kĩla ngwenda ũtavya atũi nĩ ĩla tũkwĩtana ĩũlũ wa ũtetezi wa syĩndũ sya public utility, andũ ĩ maume kwa wingĩ na mayũka tũkwatĩanĩe moko, nũndũ nthĩ nĩthũkie, na twaema kwĩthĩwa twĩ na ũũmwe, andũ nĩmekuma nza na mayũka osa malĩ sitũ, na myaka yũkĩte tũyambĩĩa ĩta na harambee tũũe itheka, twaĩ na itheka. In fact, nĩtwambĩĩa operation ĩno twĩmĩta 24/2/24 Okoa Shamba la Shule operation, na tũisyoka ĩtina, twĩendeea na kũkitĩa kĩsio kĩĩ kya ũtũi wa Wendano, nũndũ nthĩ ĩno ti banana republic, nĩ tũsumbĩkĩtwe nĩ katiba, na katiba kĩasya ndũtonya ũpena andũ kĩndũ kyoo. Kwoou ithyĩ twĩvo tũtetee na twĩvo tũende maovisinĩ ma silikalĩ, na ĩndĩ twĩkũlya atongoi maitũ silikalĩnĩ na political device pia matũtetheesye na kĩtheka kĩĩ kĩkaaĩsye kũthi, nĩ kana wĩthĩe kyatethya syana sya oyu na syana syũkĩte. Kwoou ala maamũĩte kũka vaa mamanye kana vaitonyeka, na twĩvo kwondũ wa kĩsio kĩĩ kitũ na kwondũ wa Wendano. Myaka ĩla twĩkalĩte vaa, tũyĩtĩkĩla o na vanini vaumĩle mũndũ ũmwe abenefiti kĩsio kya eka 12, naitũ nithyĩ ene ma kĩsio kĩĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maminista nthĩnĩ wa mũvea wa ngwatanĩo ya isio ila nũmũ Penina Malonza na mũnyanyae wa ngwatanĩo sya ikundi na viasala nini Simon Chelugui nĩmathuthya Akenya na mũno mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto nĩ kana kũkwata maendeeo na kũeka kwendeew'a mũno nĩ kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Aa maneenea kĩĩ kavindanĩ kala meĩkomanĩte na sacco sya aka kauntinĩ ya Kitui, maovisinĩ ma kũsũvĩa mĩtitũ ma KEFRI mũsyĩnĩ wa Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũkwata mbau ikundi sya amwaitũ. 645 members. Mimi nilikuwa opposition na tuliwaambia vizuri, yale walisikizana na Raila, tunayataka watuletee, tumpelekee William Samoei Ruto atusaidie tutimize. Tulikuwa tunasikizana hivyo? Yes. Tukasema sisi tuko UDA, nyinyi mko kwa Azimio. Kama Azimio itashinda, sawa. Tutawapea hii blueprint yetu na Ruto, mtusaidie. Kama sisi tutashinda, leteni yenu mlioahidiana, rais wetu atatenda. Tulisikizana hivyo. Rais wetu, hiyo dam itakuwa pale Tharaka. It is covering 50 kilometers. Itatoka kaunti ya Tana River, ipitie kaunti ya Kitui, iende mpaka kaunti ya Tharaka, the longest lake. Hiyo itakuwa man-made lake, sio dam tena, katika Afrika mzima. Mambo ya fertilizer mumeyaona, na nyinyi Wakamba mkakataa. Wacha nikwambie kwa nini mtavuna. Ala mwĩnooka ngathi, ala mwaĩna ĩthingwa, kĩla mũnĩkĩie fertilizer, ũseo wa fertilizer nĩw'o inyusaa kĩw'ũ mũno wa kwĩthĩwa kĩthioi. Lakini nũndũ twĩnetwe mavali manyie mama, tũmaala na vathei. Kwa hivyo safari hii tujirikishe kwa fertilizer, tuchukue, imetoka 7,000 to 2,500. Nyinyi mmepotea miaka 20. Yule mtoto alizaliwa 20 years ago, anaingia university. Hiyo miaka yote utarudisha namna gani? Sasa ukifuata mtu ambaye, unajua kuna saa zingine ukifuata, kuna ile mnyama akiona umeshika, unabeba nyama, anakufuata akifikiria hiyo nyama itaanguka. Sasa anakufuata, unamfuata mpaka anaingia kwa nyumba, anajifungia na anaenda na hiyo nyama. Sasa shauri langu ni hii, kama hii mkono ya hii nyama haianguki, Bado utafuata hiyo mtu kufuata yeye miaka zingine? Si uchukue jukumu na uchukue, make a decision. Mimi nimetumwa. Sisi serikali ya William Ruto, na mimi siongei kama mtu ameingia juzi. I'm the only minister who transitioned to this administration. And I then have some kind of wisdom to advise you. Tuanze kupiga U-turn. Tuanze kuchukua, tuanze kuweka indicator. Tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe direction, and you will see how Ukambani will change and change for life. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na livoti ĩsu, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Yes. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Syaisya nĩ kenda tũsonge na mbee. President William Ruto nĩwendeka aathũkye ilovia sya NGCDF ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ atetheke kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kũla kwĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Molu. Aa maneenea kĩĩ kavindanĩ kala mekũvingũa sukulu nzaũ ya Athi River ĩla yĩ kĩlio mbungenĩ kya Mavoko. Maineena nĩmawetie kana kũvikĩa oyu silikalĩ ĩmanengete kĩmanza kya milioni 30 syĩ syoka sya NGCDF mwakanĩ wa 2023-2024 na ti mbĩanu, na nĩsyetete mũvĩngĩĩso mũno nthĩnĩ wa sub-county. Sukulu wa Athi River Secondary measya kana wakiwe na kĩmanza kya milioni 8. Ben Musau nũtũmbanĩsye ripoti. Ambunge aya maineenea sukulunĩ wa Athi River kĩlio mbungenĩ kya Mavoko kavindanĩ ka kũvingũa nyũmba ya mbũmbano nĩmaweta vena vata wa silikalĩ kũĩkĩĩthasya nĩyalekeleelya mbesa sya CDF kwĩna ĩvinda nĩ kana kũkĩlya isio sya ndũanĩ kĩ-maendeeo. But up to there, Bwana DCC, you know, we have only received 30 million in every constituency for 30 million. This financial year, 2023-2024, Makadi, you're in the budget. We have received only 30 million. Na sasa June ndio hiyo inakaribia. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mavoko Patrick Makau nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ President William Ruto kũĩkĩĩthya nĩwalekeleelya mbesa sya kĩnandũ kya NGCDF nĩ kana kwĩtaana mwene nthĩ kwĩsĩla bursary na maendeeo angĩ. Kwa hivyo itakuwa vingumu kama hii pesa haitaachiliwa, tuendelee na kufanya miradi kama hii. Kwa hivyo, Rais, mimi namuomba kwa heshima. Mnajuanga ukikuwa kwa commission uko karibu tu na serikali. Namuomba tu atuachilie hii pesa ya CDF ndio tuendelee na kufanya hii miradi, watoto warudi shule vizuri. Hiyo bursary tulikuwa tumepanga kama ni 60 million iende kwa mwananchi, ndio wazazi pia waondokewe na hiyo uzito wa kupeleka watoto shuleni. Na ya pili, kuna watu wengine wanashinda wanaongea, "Oh, tunaingilia county government." Nataka muniangalie vizuri mchana. Muniangalie mzuri mchana. Mimi sina shughuli na yale maneno yafanywa county government. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui Central, Makali Molu, ngalĩko ĩ yake eweta mbesa sya CDF ivikĩĩte na ũtũmĩwa nesa, syĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya nthĩ ĩno, na vala wathuthya ũtongoi wa nthĩ kwongelanga kaũ kũkita ũlũsani nĩ kana mbesa sya mwene nthĩ kũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte. Na ukiangalia hii nyumba, tayari imekula, nimeambiwa imekula kama milioni 8. Hiyo ni shule moja. Na nimesikia ana shule kama 27. Kwa hivyo naona if you don't get a good leader who is prudent in management of public resources, kazi kama hii haitatokea. Hii kazi ingekuwa imefanywa na watu wengine wa hii nchi ya Kenya, ingekuwa imekula 50 million hii. And that's why I want to challenge this country. I want to challenge the leaders of this country. CDF model has been proved to be working and working well in terms of use of resources. Kwa nini tusiadapt hii model, tufanye maendeleo nayo nchi ya Kenya, ndio nchi isonge mbele? Ama nyinyi kama wananchi mnataka ni, si ni maendeleo? So if CDF is delivering in terms of value for money, I think it is important that then we adapt this model for purposes of developing this country. Our economy is very resilient. Na kama tungekuwa tunatumia mali ya serikali ambayo ni kodi yenu vizuri, this country will not need to borrow even a single cent to develop. Saa hizi mnasikia ile madeni inatuua. Mnajua kwa nini madeni inaua Wakenya? Madeni inaua Wakenya kwa sababu sisi tunaomba pesa kutoka nje, na ikiingia Kenya, instead of using the resources for intended purpose, tunaweka kwa mfuko through corruption. So I want to plead with you Kenyans, if you want to go far, ni lazima tumalize mambo ya corruption. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, na ũla nĩ Karisa Nzai, nĩwakũlya ndongoi sya kĩũteti kũkwatĩana na silikalĩ nene nĩ kana ICT hubs ila silikalĩ ĩvanĩte kwaka wodinĩ kĩvathũkany'o ivikie kũmatethya amũika kwa kũkwata myanya ya mawĩa. Nzai aineena kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũmamanthĩa wĩa amũika nĩ kana mavikĩĩe kũolanga mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana vena myanya mbee wa 2000 ya maũndũ ma ũiiti na ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũmatwaa amũika kũthũkũma nthĩ sya nza. Angelina Musee nũtũmbanĩsye ripoti. Karisa Nzai, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, nĩwasyenda ndongoi kũeka kũĩkĩanĩsya ndeto na kũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlye mũvango wa silikalĩ ũkũseũvya ICT hubs nthĩnĩ wa kĩla ward nĩ kana amũika mavikĩe kũkwata ũmanyi na myanya ya mawĩa ĩvikĩe kũkwatĩkana ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Viongozi wenzangu, badala ya kuwa tulumbane, na tuhakikishe kwamba tunatengeza ICT hubs katika ward level, ndio watoto watoke kwa mihadarati, waende pale wakafanye, wakafundishwe jinsi ya ku-earn pesa wakiwa wako hapa na kazi ziko Ulaya. Hiyo nafasi zilitoka. Kuna watoto wengine sasa wamekuwa matajiri hata kushinda waalimu wao kwa sababu wamejua zaidi. Nyinyi watu wangu wa Changamwe, lazima kuanzia this time tuhakikishe kwamba tunajiunganisha na mipangilio ya kiserikali, ndiposa tuokoe watoto wetu wasimalizwe na mihadarati. Sababu kijana kama hana kazi ya kufanya, si unajua kitu ambacho atafanya ni nini? Ni kwenda maskani. Akienda maskani, si atashikwa na polisi? Kwa sababu atakuwa anarandaranda. Mama ile pesa kidogo ameficha, tena anachukua anaenda kulipa polisi kule, mtoto wake aachiliwe. Hatutakubaliana tena. Lazima tutahakikisha tunabadilisha narrative, tunabadilisha mwelekeo na mpango wa kuwasaidia wamama wetu nao wakuwe na pesa mifukoni. Because hiyo ndio ilikuwa agenda yetu. Agenda yetu ni ya kuempower yule mama. Hatuna njia ya kukupa pesa, hakuna mtu atatoka huko aje akurushie pesa. Chukua hiyo pesa kutoka kwa kikundi, uimarishe biashara yako. Chukua pesa hapo kwa kikundi, ufanye biashara yako. Nzai nũkũweta kana mũvango wa silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata mawĩa nĩ kana maumanwe na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala aweta kana hub ii nĩkwĩthĩwa na ĩvuso yĩ mwanya kwĩ amũika kũmantha mawĩa kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ, vala ũkũweta kana yu ve na myanya 8000 nthĩ sya nza na ĩla ĩkũkwatĩkana kwĩsĩla Employment Authority, vala wamenda amũika kũkwatĩĩa vanene masomo ma ũthũkũmi wa moko. Mpango wa maana uko. Kuna TVET hapa Changamwe, si ndio? Si kunayo TVET? Pelekeni watoto haraka hapo. Kwa sababu nafasi nyingi za kazi zile nimewaambia 8000 ambao ziko kwa Employment Authority, kama wewe unataka kwenda kufanya kazi Ujerumani, kama unataka kwenda kufanya kazi Australia, zile nafasi zote 8000 ziko pale. utasema, "Mi nataka kufanya kazi hii." Itakupeleka polepole mpaka umalize. Hauna haja kujulikana na mbunge, hauna haja kujulikana na advisor, hauna haja kujulikana na waziri, hauna haja ya kamati. Wewe enda pale kwa Employment Authority, itakuuliza jina lako, ID, kazi ile ambayo uko pale, unaichagua, "Hii ndio nataka." Kama wewe ni plumber, unasema, "Nataka kuwa plumber. Mimi niko na certificate ya plumber. Mimi niko na certificate ya masonry." Kule Ulaya wanahitaji wafanyikazi hasa wengi kutoka Kenya, wanawapenda kwa sababu Wakenya wana bidii za kufanya kazi. Aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmanzĩte myanya mbee wa 2000 sya ala masomete nursing, na aweta kana mũsala nĩ wa 200,000. Sisi kama serikali tuko na nafasi 2000 saa hii, tunataka watu wa kuenda kufanya kazi. Kama serikali inataka, rais amezunguka huko nje akitafuta nafasi za kazi, akapata nafasi 2500 za Saudi Arabia za manasi. Sio kama zile za kwenda huko nyuma, mlango wa nyuma, alafu mtu baadaye anapiga kelele, anakuambia, "Mimi nimeambiwa nataka kufa." Si ndio? Hii ni ya serikali, serikali kwa serikali. Kuko na nafasi za kazi 2000, rais alileta nafasi 2500. 500 tushapata. Bado watu 2000. Hapa kwangu Changamwe ningetaka kuona pia kama kuna watu wenye hiyo tajriba ya unasi. Kavindanĩ kau, Nzai nĩwaweta kana mũvango wa waki wa nyũmba nũvikĩĩa kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũtethya andũ moo. Tutafanya mpango, tukufanyie mpango, tukulipie hiyo license, upate ndio uende kazi. Si tuliahidi nafasi za kazi sisi? Kando na zile nafasi za kazi ambazo tumepeana wakati huu, nafasi tulizozitengeneza, 130,000 tulizitengeneza za watu wa kujenga. Hivi karibuni rais atakuja, ata launch hii mambo ya housing, na watu wetu, watoto wetu wengine hawatakaa mitaani kwa sababu kazi watapata hapa. Ndani ya hii kipindi hichi tu, 130,000 currently saa hii wanafanya kazi za ujenzi. Haya, juzi rais akiajiri waalimu, aliandika waalimu 56,000. Zilikuwa nafasi ziko mayamaya, zinapewa wabunge wengine kila mahali, wanapata nafasi hizo. Kama haukupata, usivunjike moyo, kuna nafasi zingine zinakuja very soon, ili tu fill gap zote za watoto, za waalimu, watufundishie watoto wetu. Tunaelewana mpaka hapo? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea wĩ mwanya Angelina Musee nĩ kũtũmbanĩsya ripoti isu. Nĩ ĩvinda ya kwosa ũthũmũo wa kelĩ, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone if he wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi FM twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya, kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ yaa yenekee. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ vaa Mũtongoi FM. Twĩũnengelelye maũvoo tondũ makĩtĩka, maitũmwa nĩ aandĩki maitũ ma maũvoo kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ, mavika mesanĩ itũ ya maũvoo, tũkamasunga, tũkamathiana, tũyĩũnengelelye me makeleku nesa, tũimanya kĩla kĩendee Ũkamba witũ na nthĩ yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, wĩ nakwa Betty Wambua, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na tũisonga na mbee, maovisa ma volisi kũya Juja, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmakwatĩte lita 8750 sya ithano nyũmbanĩ ĩmwe na ĩla yakĩtwe na ngũta ndũlu ũtũinĩ wa Mugutha. Kwĩweta kana ethano ĩno ĩtũmĩkaa kũseũvya nzovi mbingĩ ĩla ĩthooaw'a sokonĩ, vala volisi makwatie livoti ĩĩ kumana na ene nthĩ ala methĩĩtwe maiseng'a nĩ kyaũ kĩla kĩendeeaw'a nyũmbanĩ ĩno, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Ethano ĩno yĩwetwa ta yĩkĩĩtwe mĩtũngi 35, kĩla mũtũngi ũikua lita 250 nyũmbanĩ ĩmwe, ĩla ĩkũtw'ĩka ta yaĩ kĩthii kya ngatamia na kĩla kyakwamie kũthũkũma. Kwĩanana na County Commander wa Kiambu, Michael Muchiri, ethano ĩsu ya lita 8750 yathoow'a ĩtonya kũseũvya nzovi lita milioni 70. Mwanzo kabisa lazima tukubaliane na uamuzi wa koti, hiyo hatuwezi tukakuwa na shaka nalo, lakini ombi letu kama officers ya serikali ni kwamba hiyo isikutumike kama nafasi. Manake Muratina tunajua kwamba matumizi yake inatumika kwa mambo ya traditions, maneno ya sherehe na vitu kama zile. Sasa hii uamuzi ya koti tutaiheshimu, lakini tunaomba ya kwamba watu wasitumie ile nafasi kutengeneza Muratina ambayo ni commercial. Manake kwa ile kutengeneza commercial, kutokuwa na ile control, inaweza pinga sana ama inaweza hujumu zile juhudi ambazo tuko nazo za kupigana na pombe haramu. Yeah. Hii ethanol ambayo imeshikwa hapa jana jioni ni kiasi kikubwa sana, ni karibu lita 9,000. Na hii lita 9,000 ni ethanol ambayo ingetengeneza products ama pombe ambayo inakisiwa kuwa ya kama milioni 70, 70 million. Na kutengenezwa kwa hiyo pombe ni pombe ambayo hakika ni haijulikani usafi wake na ni sumu. Tulisema ile siku ingine. Kwa hivyo, mwanzo ni kushukuru wananchi kwa kushirikiana na authorities, kushirikiana na polisi na multi-agency teams, na ndio tukaweza kupata hii ethanol ambayo ni kiasi kikubwa sana. Tumepata details za kutosha ambazo zitatuelekeza kwa wale watu ambao hakika wanahusika na hili jengo. Unakumbuka kwamba ukiangalia ni jengo ambalo limejengwa kwa urefu kiasi, ni manake ni kwa kuficha zile vitendo ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, lakini kwa sasa timu za DCI ziko hapa. Tuwezi tukasema kwa hakika mahali tumefikisha, lakini wenye hili jengo na hii sehemu watashikwa na watafikishwa kotini. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũvo wa mbunge ma kyama kya Wiper wa kana vai na mwĩw'ano katĩ wake na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kũkonya nũũ ũla ũkanewa kĩvevelo kya kyama kya Wiper kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Kwa kĩla waweta mwene nthĩ ta we wĩna vinya wa nũũ ũla waĩlĩte kũmũtongoesya. Wavinya Ndeti aneenea ndeto ii sokonĩ wa Mũlolongo kavinda kala ũkũminĩĩa ĩseso ya public participation, na vala ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi. Ya chura. Haiwezi kufanya ng'ombe zifanye nini? Haiwezi kufanya ng'ombe zifanye nini? Can I tell you guys? Your governor is a sharp woman. Hii kelele yote ni ya kutaka kunidistract. For me not to keep my eyes on the ball. Mulinipatia kazi, muliniamini. Si ndio? Nataka kuwaambia kazi katika nguvu za Mwenyezi Mungu itafanyika katika Machakos County. I'm not answerable to any human being. I'm only answerable to God. Na Mungu ataniuliza, ile wakati nilikupatia kiti ya gavana ya Machakos, ulifanya nini? Lete account yako. Kama saa hii nikiulizwa, nilipokupatia kiti ya MP ya Mavoko ulifanya nini? You see my account? Yes. Nilikuja hapa Mavoko kama hakukuwa na mashule, there were only nine. By the time I was leaving as an MP for 5 years, there were 22 schools. Good. Very true. Tunaelewana? Very true. Hospitali niliwaanzishia ikawachwa, hiyo nitamaliza. Hapa nimewaambia nawajengea level 4. Ile iko pale nimesema nitawainulia. Watoto watasoma, watoto watakula chakula, vijana wangu wa bodaboda watapata licenses. Mimi sitaki mambo ingine. Mimi ni mama, tunaelewana? Mimi sitaki kelele, tunaelewana? Wale wanafikiria mimi hapa ati wananiongelesha, eh? Mami wenyu nyie no ĩndĩ mekwambĩsya mũmea kwanza yu nĩ ngavana maindonya. kuku inalalianga mayai yake, ama vile kuku inachunga vifaranga wake. Sasa watu wa Machakos, mimi mtakaa hivi. Tunaelewana? Mtakaa kama nini? Nikichunga nini? Nikichunga watu wangu, si ni sawa? Na ndyamba ũkũnengeleelya ĩndĩ maũsũngĩo ma ĩthaũ ya EPL ala mathela ndatĩkanĩ mbũthũ mbĩtu. Timu wa Crystal Palace nĩwakima timu wa Burnley mbao 3 kwa vathei. Aston Villa nayo yakima timu wa Nottingham Forest mbao 4 kwa 2, na mũthya Man United yakimwa nĩ Fulham mbao 2 kwa 1. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wakwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 ĩngĩ nĩtũkũalyũka na vilingi wa maũvoo kwa ũiiti wa nesa.